Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün oktâbrniñ on doquzı, cumaertesi künü. Bu afta olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Bücet baqılmasından evel Yuqarı Rada akimiyetke bir sıra sualler keçirdi. Esas meseleler arasında, Zolotoyeden Ukraina ordusınıñ keri çekilmesi. Ukraina mudafaa naziri Andriy Zagorodniy qayd etkenine köre, ordu tek yedi künlük tınçlıqtan soñ keri çekilecek. Atıcılıq silâlarından ucumlar da qayd etilecek. Tış işler naziriniñ muavini Vasıli Bodnar qayd etkenine köre, Donbassta boyeviklerniñ tolu ya da qısmiy amnistiyası tek qanuniy saylavlardan soñ ola bilecek. Ye dva termini, pro yaki mı govorımo na sögodni. Bugün muzakere etilgen eki şey bar, Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinde 2014 senesi vaqialarınıñ iştirakçilerini cezalav, ekincisi de amnistiya. Bugünki künde Ukraina Minsk añlaşmalarına köre episi maddelerni becerdi, amnistiya qanunına dair tolu ya da qısmen azat etilüv, işğal etilgen topraqlarda qanuniy akimiyet organlarınıñ seçiminden soñ kerçekleştirile. Letoniya Ukraina islâatlarına qol tuta, şu cümleden mahkeme islâatlarına. Bu aqta Rigada keçirilgen matbuat konferentsiyası vaqtında Letoniya prezidenti Egils Levits söz yürsetti. Onıñ qayd etkenine köre, Letoniya Ukrainanıñ küçlü olmasını ve inkişaf etmesini istegenini qayd etti. Volodımır Zelenskıy oña destek içün teşekkür bildirip, eki memleketniñ iqtisadiy işbirlik yapması küçlenecegine beklentilerini ifadeledi. Al-azırda Zelenskıy resmiy ziyarette anda bulunğan edi. O, Letoniyanıñ spikeri ve baş nazirinen körüşti. Arbiyler içün reabilitatsiya programmasını devam ettirecekmiz, yaqın vaqıtta ise azat etilgen ukrain deñizcileri içün de reabilitatsiya programmasını başlatmağa isteymiz. Men bellesem, Bu bizim işbirligimizni pekitirecek. Ukraina, Letoniya ve Baltıq memleketleri kibi azatlıq, Ukraina, Ukraina, Letoniya ve Baltıq memleketleri kibi azatlıq ve mustaqillik içün çoq küreşti. Bugün Ukraina Avropa kelecegi içün aqqını qorçalap, pek büyük bedel ödey. Bu ağır küreşte Letoniya Ukrainanıñ yanında olması içün pek minnetdarmız. Qabarcılıq aqqında haber etkenlerge imaye ve para mukâfatı Ukraina Yuqarı Radası Qabarcılıqqa yol bermemezlik qanunına deñişmeler kirsetti. Bu qararğa 252 halq deputatı qol tuttı. Bu qanunnıñ maddelerine köre, on milliondan artqan qabar ya da ketirilgen zarar aqqında bildirme içün bu paralarnıñ on fayızı şaatqa mukâfat olaraq berilecek. Faqat böyle mukâfatnıñ miqdarı on eki buçuq milliondan artmamalı. Qoşma uquqiy qoruma ve qoşma kefalet kirsetemiz, bu insanlar da Ukrainada qabarcılıqqa qarşı areketine qoşulmaq kerek. Bu qanun leyhasınıñ esas maddelerinden biri, büyük qabarcılıq cinayetleriniñ açıqlamasını bergen ve Delillerini taqdim etken şahıslarğa para mukâfatı berilecek. 867 ukrainalı bu sene insan satışından zarar kördi, olardan 85-i bala. Çoqusı allarda ukrainalılarnı Rusiye, Poloniya ve Türkiyege çıqaralar. Böyle malümatnı İçtimaiy siyaset nazirligi açıqladı. İnsan satışından zarar körgenler devlet tarafından bir kerelik maddiy yardım ve Psihologik yardım ala bileler. Nazirlikte qayd etkenine köre, insan satışınen küreşte ukrainalılarnıñ bu meselege baqışını deñiştirmek eñ müim. Çoqusı allarda böyle şeyden keçken insanlar bunı seslendirmege qorqa. Bu meseleniñ çezilmesi içün Ukraina halqara teşkilâtlarnen işbirlik yapa. İz tih pobajan, yaki b ya hotiv bi ozvuçiti. Seslendirmek istegenim, bu Ukrainada insan satışı saasında mahkeme qararları çıqarılması ve bunen oğraşqan insanlarnıñ cezalandırılması. Em nazirlik, em de uquq qorçalayıcılar cinayetçilerni bilgilenmek içün büyük iş yaptı. Biz bu materiallarnı mahkeme yollaymız, insanlar da mahkemelerniñ üküm çıqarılarını bekley, amma bu qararlar çıqarılmay. Ukrainanı yahşı tarafqa deñiştirecek ğayeler Ukrainanı aç tasil leyhası çerçivesinde taqdim etildi. Leyhanıñ finalı Kıyivde keçti, onda Ukrainanıñ çeşit köşelerinden on üç biñden ziyade talebe iştirak etti. Leyhanıñ esas maqsadı, yaşlıqtan balalarğa cemaat faaliyetine meraq ve sevgi aşlamaq. Yarışta Novgorod-Volınskiy taqımı ğalebe qazandı. Esas bahşışlardan biri, leyhanıñ ömürge keçirilmesi içün maddiy destek. Naş proyekt це teatr життя, це наша interpretatsiya. Bizim leyhamız, bu ayat teatrosıdır, mında balalar ciddiy içtimaiy mevzularda sanlaştırmalar yapacaq. Bu meseleler teatrde de yaşanacaq, ayatımızda bu hatalar yapılmaması içün. Biz bu mevzularnı köterecekmiz, meselâ, bulling, evde qavğalar, hastalarğa munasebet ve ilâhre. 20 veteran kelecek sene Ukrainanı boysunmağanlar oyunlarında taqdim etecek. Olarnıñ adlarını veteranlar meselelerinden naziri Oksana Kalâda seslendirdi. İlk kere seçimde mudafaa ve telükesizlik saasınıñ episi vekilleri iştirak etti. Seçim Invictus Games komitetiniñ qaidelerine köre keçirildi. Olardan eñ esası, sport irişmeleri degil de, oyunlarnıñ arbiyniñ sotsial, psihologik reabilitatsiyasına tesiri. Tripol devrinden bugünge qadar Ukraina tarihı. Kıyivde vesiqalı kinoleyha üzerinde çalışmalar başladı. Bu sekiz bölümlik serial. Er bir bölüm Ukraina milleti şekillenmesiniñ ayrı devrine bağışlanğan. Tizerniñ bir qısmı Pirogovada çıqarıldı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Господа граждане, селяне и селянки, подойдите, пожалуйста. Çekimler meydanında eski evler, kostümler ve silâ. Я зараз в цьому проекті. Men şimdi bu leyhada kazak rolünden. Bu da menim qudam, duşmanımnı ica ete. O, Baturinge ücüm etken Menşikovnıñ ordusından askeri oynay. Tizerge bir qaç tarihiy vaqia da kirsetilecek. Leyha ise sekiz qısımdan ibaret, anda Ukraina mustaqilliginiñ şekillenüv devirleri kösterile. Дуже хочеться отримати. Seyirciler içün meraqlı, sıqıcı olmağan ve faydalı bir film olmasını isteymiz. Bu film yaşlarımızğa Ukrainada olğan tarihiy vaqialarnı taqdim etmek kerek. Anda iskitlerden başlap 2014, 2015 senelerinde qadar yüz bergen vaqialar kirsetilecek. Serialğa ağa-qardaş Kapranovlarnıñ Ukraina mustaqilliginiñ çizilgen tarihı degen kitabı temel oldı. Проблема української історії полягає в тому, що ніхто не може її коротко розповісти. Ukraina tarihınıñ eñ qıyın tarafı, onıñ kimse tarafından qısqa şekilde ifade etilmegeni. Nesi bar onıñ, degen fikirler peyda ola, amma yahşı etip tüşünsek, er şey qarma-qarışıq ola. Onıñ içün yazıcı oturıp, bu tarihnı adım-adım ikâye ete. Mına şimdi de o menim qolumda. Bu kitap 2013 senesinde çıqtı, alâ daa bastırıla. Beş daqqalıq tizer oktâbrniñ soñunda taqdim etilecek. Maddiy destek Ukrain medeniy vaqfı tarafından kösterildi. Serial çekimleri ise kelecek sene başlanması beklenile, amma ilk evelâ yatırımcılar tapılmaq kerek. Halise Zinedin, Selim Tohtarov, Tamara Kononenko, Maksim Gradobik, UATV. 2018de Türkiyede 40 140 qadın erkekler tarafından öldürildi. İstanbul divarlarınıñ birinde ölgen qadınlarnıñ sayısına köre ressam Vahit Tuna 40 140 ayaqqap çifti astı. Böyle etip o qadın qadınlarğa qarşı yapılğan zorbalıq areketlerini takbih etip, ükümet azalarını bu kibi cinayetler içün cezalar sertleştirilmesine çağırdı. Bizim mühbirlerimiz leyhanıñ müellifinen körüşip, kelecek levhanı azırladı. Keliñiz seyir eteyik. 2018 Mında 440 qadın ayaqqabı qoyuldı. Türkiyede keçken sene tamam şu qadar qadın erkekler tarafından öldürildi. Ölgenlerniñ ayaqqabını tışarı çıqarmaq eski türk adeti. İstanbullı ressam Vahit Tuna qadın öldürilmesine daa çoq diqqat celp ettirmek içün tamam şu adetten faydalandı. Qadınlarnıñ öldürilmesi tek bizim degil de, bütün dünyanıñ acısı. Kün-künden öldürilgen qadınlarnıñ sayısı arta ve çoqusı allarda olarnıñ qatili kim olğanı belli degil. Bu qorqunçlı bir şey. Sergi şeerniñ eñ büyük soqaqlarından birinde teşkil etildi. Er kün onıñ yanından biñlerce insan keçe. İnsanların büyük çoğunluğu. Bir çoq kişi maña qol tuttı, olarnıñ çoqusı qadın. Mesaj yazdılar, içtimaiy ağlarda naylaştılar. Bu leyhanıñ ne qadar müim olğanını qayd etip, müellifi erkek olğanına diqqat ayırıldılar. Çünki bu mevzunı tek qadınlarınen degil, er kes ketirmek kerek. Türkiyede aqayı ya da aqrabası tarafından öldürilgen qadınlarnıñ sayısı yıl-yıldan arta. Uquqçılarnıñ malümatına köre, 2011 senesi 121 qadın erkekler tarafından çekken zorbalıqlar neticesine ayatını ğayıp etti. 2018 senesi de olarnıñ sayısı 40 140-qa arttı. Faaller bunı cemiyette olğan adetlernen ve bu meselege akimiyet tarafından yeterince diqqat ayırılmağanınen bağlı dep tüşüne. Erkin. Erkekler ve devlet qadınlarğa ayrı bir yerlerni ayırdı, bu olar içün artıq bir sistema kibi. Qadınlarnıñ qorunması ve bu kibi cinayetlerniñ eksilmesi içün faal Gülsum Kanat Zorbalıq körgenler içün yardım vaqfı yarattı. Sığınaklar önlemini. Türkiyede sığanaq añlamı tarqalmasını isteymiz. 1990 senesi ülkemizde qadınlar içün eki sığınaq bar edi. Bugünki künde ise olarnıñ sayısı 143. Az olsa da, biz bunı tüzeltmege tırışamız. Er kün vaqıfqa yardım körmek içün on qadın kerek. Gülsumnıñ qayd etkenine köre, çoqusı allarda qadınlar zorbalıqlarğa qarşılığını kösterip başlağana ayat telükesi peyda ola. İstemiyorum diyor. Qadınlar öyle yaşamağa başqa istemeyim degende ve ayırılmağa istegeni bildirgende olarnıñ öldürilmesi başlana. Erkekler bunı qabul etip olamay, devlet olarğa yapqanları cinayet olğanını añlatmaq kerek. Uquqimayeciler emin, devlet siyasetinde deñişmeler yeterli degil. Cemiyet bu meseleni aqlap, onen küreşmek kerek. Vahit Tuna da öz issesini sanat vastasınen qoştı. Ressam, qadınlar üzerinde zorbalıqlar meselesi oña qızı doğulğan soñ daa yaqın olmasını qayd ete. Cafer Ümerov, Ediye Kataman, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, Stambul, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.